itu bisa juga menyebabkan batuk pilek. Nah sebenarnya penyakit batuk pilek itu disebabkan apa Pak Ustadz? Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Jadi sebagian orang batuk atau pilek itu disebabkan dari bakteri atau virus. Kalau pilek itu virus influenza, batuk ya bakteri menyebabkan batuk. Boleh sih, tidak ada masalah. Nah pada saat batuk memang ada bakteri-bakteri di daerah tenggorokan, entah itu radang kemudian batuk, entah itu ada yang mengganjal, entah itu ada gatal, semuanya itu bakteri menurut kacamata orang yang meneliti. Ya. Tapi kalau saya menelitinya melalui akhlak. Apa yang berhubungan dengan batuk, apa yang berhubungan dengan pilek itu berhubungan dengan akhlak sehari-hari. Batuk itu berhubungan dengan mulut, lidah, tenggorokan, pita suara. Pilek itu berhubungan dengan mata, hidung, telinga, itu juga bisa. Otak depan itu berpikir. Itu berhubungan dengan itu. Jadi suatu bentuk penyakit yang muncul di daerah letak-letak organ-organ seperti tersebut, insya Allah berhubungan dengan organ tersebut yang digunakan yang kurang manfaat atau bahkan tidak manfaat sebenarnya. Jadi kalau orang batuk biasanya diawali dari orang tersebut itu kalau bicara ngotot, ada penekanan, ada emosi, ada ego, ada kekakuan. Titik-titik batuk itu insya Allah seperti itu. Bukan berarti loh itu orangnya diem tapi dia kok sering batuk. Nanti dulu diem betul yang kita lihat, tapi nggak taunya di rumah kalau ngomong ngotot terus. Nah kan nggak tahu. Diemnya hanya di depan kita atau di depan umum, tapi kalau di keluarga ya ngotot, ya emosi, ya kaku, ya mengatur, ya ego dan sebagainya itu tadi. Nah insya Allah kalau memang orang tersebut itu dosanya dianggap oleh Allah Ta'ala cukup, jadi dia melakukan aktivitas itu tuh bertahun-tahun, tapi memang sebenarnya bisa nggak bertahun-tahun, sebenarnya berbulan-bulan nanti dimunculkan batuk oleh Allah Ta'ala, munculkan pilek, berbulan nanti baru sembuh beberapa bulan nanti batuk lagi, atau baru sembuh beberapa minggu batuk lagi, seperti itu tergantung Allah aja. Jadi kalau memang batuk itu terus-terusan setiap hari dan setiap menit, itu TBC biasanya. Biasanya TBC kalau itu. Jadi dokter sudah mengkelaskan namanya TBC. Ke paru-paru jadinya Pak Ustadz? Ya ke paru-paru, jadi maunya batuk terus, karena paru-parunya ada yang bergetar istilahnya, sehingga menjadikan rusaknya organ-organ yang ada di paru. Nah kalau khusus batuk ini di daerah tenggorokan, di situ ada macam-macam. Ada yang seperti radang, itu berarti ada amarah. Ada yang gatel di tenggorokan. Gatel di tenggorokan itu berarti orang tersebut itu pengen sekali ngomong ya. Jadi kayak kamu tuh lagi batuk, cirinya apa? Gatel. Nah itu berarti kamu punya ciri mau ngomong aja. Jadi mau ngomong, maunya itu ngomong aja, apa aja diomongin, nggak manfaat tuh diomongin. Nah itu ya kendala batuknya ya akan muncul. Nah itu bagaimana sih kok Allah bisa memberikan batuk pada seseorang? Itu memang batuk ini kan sebenarnya penyakit yang kelihatan ringan, tetapi kalau berhubungan dengan bicara, orang batuk itu akan lebih sering daripada orang yang kena kanker. Ya betul. Batuk, pusing itu lebih sering ya, daripada orang kena penyakit kanker, gagal ginjal, gula darah yang tinggi, itu lebih sering batuk atau pilek atau pusing. Kenapa? Sebenarnya batuk atau pusing atau pilek itu berhubungan dengan keseharian kita. Oh berarti kualitas kesalahan akhlaknya lebih ringan dibanding yang itu? Lebih ringan, tapi itu setiap hari dikerjakan. Rutin istilahnya. Jadi sebenarnya itu pengingat dari Allah Ta'ala agar kita faham kalau kita sering batuk itu berarti
Ada bicara kita yang memang ada penekanan, ada kekakuan, ada marah seperti itu. Nah, disitulah sebenarnya dikeluarkan oleh Allah Ta'ala. Terus dia sering batuk, walaupun nanti batuk 2 minggu, 3 minggu, sebulan hilang, baru 2 minggu, 1 bulan batuk lagi seperti itu. Itu sebenarnya tanda bahwa dia diingatkan bahwa bicaranya dia sering tidak manfaat. Itu seperti itu. Jadi kalau seseorang yang batuk harus berpikir bahwa ada yang tidak manfaat dari bicaranya, entah itu penekanan, entah itu kekakuan dalam bicara, entah itu egonya, entah itu amarahnya, entah itu maunya ngomong. Kan ada orang yang kalau ada orang lain itu ngomong tuh ngajak debat mamanya, itu gatal biasanya rata-rata sama radang. Nah, di titik itulah sebenarnya orang harus berpikir, oh berarti ada bicara yang tidak manfaat. Nah ya sudah, kembali jalan Allah yaitu tobat, mohon ampun terus menerus, mohon ampun, kemudian dirubah cara bicara itu ya biasa, tidak ngajak orang itu debat, tidak menekan, menyuruh itu tidak menekan. Menyuruh menekan itu ya sama sebenarnya, itu dari cara bicara. Nah itu akan terakumulasi terus menerus. Nah di titik itulah seorang muslim harus paham bahwa dia harus hentikan bicara-bicara yang tidak manfaat seperti itu. Jadi batuk bukan dari bakteri, menurut saya bukan. Bakteri itu, semua bakteri udah ada di dalam tubuh kita sebenarnya, tinggal mana yang akan muncul aja. Nah, muncul itu bukan bakterinya tiba-tiba hebat, nanti ditanyain bakterinya hebat karena keadaan tubuhnya kurang baik. Keadaan tubuh yang mana? Makan normal kan gitu, istirahat normal, kemudian dia batuk lah, kan dari mana itu bakteri muncul? Nah itu enggak dari polusi udara. Ya boleh sih sebenarnya, tapi kalau mencari-cari itu enggak akan selesai. Kalau saya itu dari bicaramu yang tidak manfaat. Jenisnya apa? Gatal, kamu pengen sekali ngomong, kalau ada orang ngomong itu pengen sekali ngelawan atau apa namanya itu? Argumen. Memberikan argumen-argumen yang sebenarnya argumennya malah nggak manfaat sama sekali. Nah, kalau udah gitu istighfar aja, mohon ampun, nanti gatalnya mulai hilang. Seperti itu, insya Allah. Wallahu a'lam. Batuk pilek ini di masyarakat sering dikatakan penyakit menular nih Ustaz, karena bakteri atau virusnya menyebar kalau dia batuk. Nah, kejadiannya seorang ibu atau seorang ayah terhadap anaknya nih. Nah, anaknya balita lah, ya, kalau dia menderita batuk pilek, betapa menderitanya, susah napas dan sering muntah karena lendir dari hidungnya masuk ke mulut dan menyebabkan muntah. Nah, apakah bayi ataupun balita ini terkena penyakit batuk pilek dari orang tuanya atau memang kenapa tuh Ustaz? Sebenarnya genetik dari bayi kan dari ayah sama ibunya. Kemudian ada genetik bayi yang nanti akan sama dengan sifat ayah atau ibunya. Jadi kalau ayah sama ibunya itu lagi batuk sama pilek, bayinya ikut, itu bukan nular. Karena memang si ayahnya lagi diperingatkan oleh Allah Ta'ala tentang batuknya yang tidak, sebenarnya itu bicara tidak manfaat. Nah, si bayi ikutan. Kenapa? Karena si ayah, maunya yang batuk ayah nih, karena ayahnya atau ibunya itu sejak dulu dikasih tahu dari Allah tentang batuknya, tidak pernah berubah, tidak pernah tobat kepada Allah Ta'ala tentang bicara yang tidak manfaat, kemudian tidak mohon ampun, dan dia masih aja bicara itu tidak manfaat. Sama seperti yang diceritakan dalam Quran, gibah itu kan nggak penting juga. Oh enggak, orang batuk pilek itu salah satunya itu dari gibah. Orang muslim itu malah nggak pernah tahu yang seperti itu. Pokoknya taunya gibah nggak boleh gitu aja. Sebenarnya ya dari unsur gibah itulah batuk pilek salah satunya. Karena bicaranya tidak manfaat sama sekali. Nah, cuma orang muslim nggak ngerti. Gibah ya gibah aja, tahu aja gibah. Tapi efeknya ke kesehatan ya nggak ngerti.
Suuzon, nggak boleh memang suuzon orang muslim. Tapi suuzon nggak boleh. Efeknya apa? Ya nggak tahu aja. Karena pada saat kita cerita, kalau kamu sering suuzon nanti pusing, ngeyel malahan orang. Nah, disitulah memang orang-orang muslim, saudara-saudara kita itu ya rata-rata begitu itu. Sebenarnya Rasul sendiri pun melarang untuk suuzon karena Rasul tidak suka suuzon. Rasul melarang juga gibah karena Rasul tidak suka gibah. Tapi memang kalau ditanya, loh itu dalilnya mana? Lah kan sudah ada. Kalau gibah ngomong tidak penting, termasuk penekanan bicara, termasuk di dalam menyuruh dan sebagainya, itu kan ada amplitudo tenggorokan itu kan langsung meninggi terus. Sehingga itu yang menyebabkan ditulis oleh Allah Ta'ala melalui malaikat atid itu suatu kesalahan. Nah, suatu ketika kalau memang itu diperlukan, kesalahan itu dimunculkan dalam bentuk sakit, yaitu batuk. Makanya kalau anak itu bukan ketularan dari orang tua dari sisi batuknya, insya Allah enggak, tetapi memang anak itu punya genetik sama seperti orang tuanya. Kalau mamanya ayahnya batuk, dia batuk, ayahnya pilek, dia pilek, ayahnya meriang, dia ikut meriang, ayahnya batuk, dia mutah, itu ya mirip sebenarnya.